Hola y bienvenido a tu siguiente desafío. Tu prueba de hoy: adivina los animales por su foto en nivel fácil, difícil y leyenda. ¿Podrás adivinarlos todos? Antes de empezar, por favor suscríbete a nuestro canal Siguiente Desafío para intentar superar todos nuestros desafíos. ¡Comencemos! La primera será fácil. Un leopardo. Veamos cómo te va con el nivel difícil. Tapir. ¿Podrás con el nivel leyenda? Oncilla. Volvamos al nivel fácil. Una cebra. ¿Conoces este animal? Es un capibara. ¿Te sabes este de nivel leyenda? Es un adorable solenodón. De seguro conoces este. Flamenco. ¿Conoces este animalito? Es un potoró. ¿Qué animal crees que sea este? Se trata de un dul. Este está fácil. Es un koala. ¿Crees poder con este? Pensaste que era un canguro, ¿verdad? ¿Qué tal este de nivel leyenda? Jineta. ¿Te sabes este de nivel fácil? Es un oso polar. ¿Conoces este animalito? Se trata de un pika. De seguro te recuerda a alguien. ¿Qué tal este nivel leyenda? Javirú. ¿Conoces este? Es una llama. ¿Podrás con este de nivel difícil? Es un gálago. ¿Y qué tal este de nivel leyenda? Se trata de un quoll. De seguro conoces este. Rinoceronte. ¿Podrás con este de nivel difícil? Es un coyote. ¿De qué planeta salió esta cosa? Es un topo de nariz estrellada. Te daré una pista. Sale en El Rey León. Un mandril. ¿Conoces este? Es un tejón. ¿Crees poder adivinar este? Es una civeta africana. Este está muy fácil. Es un pingüino. ¿Reconoces este animal? Antílope. ¿Qué crees que sea esto? Un cacapó. ¿Te parece familiar? Este sí es un canguro. ¿Sabes qué animal es? Es un zorrillo. ¿Qué animal crees que sea este? Es un petauro del azúcar. ¿Reconoces este animal?
Pedro. Oh, rayos, es un mapache. ¿Podrás con este de nivel difícil? Es un manatí. ¿Qué me dices de este de nivel leyenda? Es un monito del monte. ¿Te sabes este? Es un puercoespín. ¿Podrás adivinar este animal? Mono aullador. Seguro que no puedes con este. Es un pichiciego menor. ¿Conoces este? Es una foca. Este me resulta familiar. Es un lémur de cola anillada. De seguro lo viste mover el bote. Quiero mover el bote, quiero mover el bote. ¡Le gusta! ¿Reconoces esta ave? Es un drongo. ¿Te sabes este de nivel fácil? Bisonte. ¿Qué me dices de este? Ardilla voladora. Cuidado, lo lees mal. Es un tarcero. ¿Qué animal es este? Es un suricata. Este se parece a alguien que conozco. Lo ves, no. Así que eras un X-Men. Repite eso. ¿Conoces este amiguito? Gerbo. ¿Qué te parece este de nivel fácil? Ganso. ¿Reconoces este animal? Es un castor. Este parece fácil, pero ¿lo será? Es un pudú o ciervo miniatura. De seguro conoces este. Es una ardilla. Este también resulta familiar. Es un pájaro carpintero. ¿Qué animal crees que sea este? Es un binturong. ¿Te sabes este de nivel fácil? Es un tucán. ¿Qué me dices de este? Es una chinchilla. ¿Qué animal crees que sea este? Es un cormorán. ¿Reconoces este? Es un pavo real. Este da ganas de abrazarlo, pero no lo hagas. Es un erizo. ¿Qué animalito crees que sea este? Es un ratón espinoso. ¿Te sabes este de nivel fácil? Es un zorro. ¿Qué me dices de este? Pelícano. ¿Podrás con este nivel leyenda? Es un tragopan. ¿No es la cosa más adorable que hayas visto? Es una nutria. ¿Conoces este? Es un ñu.
¿Y qué tal este? ¿Sabes lo que es? Es un ratón canguro. Volvamos al nivel fácil. Hipopótamo. ¿Te sabes este? Grulla coronada. ¿Qué rayos es esto? Es una musaraña elefante. ¿Te sabes este de nivel fácil? Es una iguana. ¿Podrás con este? Mono capuchino. ¿Y qué tal este de nivel leyenda? Pato mandarín. Regresemos al nivel fácil. Una jirafa. ¿Reconoces este animal? Es un pecarí. Subamos al nivel leyenda. Saltarrocas. Este se me hace increíblemente familiar. Es un lémur. Sabía que te había visto en algún lado. ¿Qué tal este de nivel difícil? Es un pangolín. ¿Y este de nivel leyenda? Es un taquín. Asegúrate de dejar tu like y suscribirte a nuestro canal. Y prepárate para escoger tu siguiente desafío mientras saludamos a algunos de nuestros increíbles suscriptores. Nos vemos en tu siguiente desafío.